Lôn seuréng lôn peugah-peugah. Kareuna watée lôn bayang-bayang, lôn bandeng-bandeng, lôn deungoe-deungoe daripada haba ureuëng-ureuëng awai, dari pat phon teujadi na dayah. Adakah sigohlom-sigohlom nyoe dari pajan phon dayah nyoe ka na? Leubeh-leubeh di Aceh ataupun dalam donya nyoe, nyang dayah lagée modern dayah-dayah nyang geutanyoe ngieng, di mana pun tempat itu berada, bagaimana bentuk bangunannya itu terserah, dubna na ramé ureuëng beuet di dalam, nyan kon satu hal nyang penting. Nyang penting bak dayah nyan na ureuëng beuet, na ureuëng seumeubeuet. Peue keu ureuëng tuha ataupun ureuëng muda, peue keu aneuk miet ataupun barangkasoe, nyang bék pakat peubeuet arwah. Nyan hana lé. Seumoga lôn malam nyoe nyang kupeubeuet kon arwah. Meunyoe arwah anggô nyoe hana jeulaih. Nyoe kuharab that-that, nyoe nyang duek-duek ikeue lôn nyoe bék manusia siteungoh burông. Nyoe ureuëng asli ureuëng droen. Ka bék duek ikeue ka hék kupeugah ba ka siteungoh manyét ureuëng deungoe. Hana payah tapeutrang that ka jeuet nyan peurtanyaan. Nyang kira-kira siteungoh manyét berarti hana teumpat inoe. Leubeh-leubeh nyang ka beutôi-beutôi jeuet keu burông. Nyan bék neujak tinggai inoe lam kawan kamoe. Kamoe nyoe mantong ureuëng nyang gohlom jeuet keu burông. Ka. Dayah di Aceh. Kon uroe nyoe teungku na dayah di Aceh. Gohlom trok Beulanda u Aceh, di Aceh ka na dayah. Meunyoe takalon dalam seujarah nyang mantong teutuléh hingga deungon uroe nyoe, dan nyan hana pat tapeugadôh, kon ata baroe meutuléh, kon ban jituléh nyan sigohlom tsunami, kon lheueh tsunami, dan kon meutuléh lam masa prang Beulanda ataupun sigohlom prang Beulanda, jauh sibeulom Beulanda ka phé blah déh laôt. Ilingkeue laôt imeuhabéh, item preh maté bak teungoh laôt, ijak keunoe u Aceh peubuet i. Ineuk jak lheueh agama ku, kon ineuk cok hareuta ureuëng Aceh keu. Meunyoe teukeudi kafé nyang na blah déh laôt Beulanda, Jeupang, Portugis, meunan cit kafé-kafé laén nyang ijak keunoe u Aceh reuncana ineuk kuet hareuta ureuëng Aceh, sama deungon ka abéh lah. 300 thon leubeh teujadi prang di Aceh, meunyoe biet ineuk cok, peue nyang na teungku ka keumah hai. Tapi hana. Icok nyan nyang ireumpok-reumpok sagai. Nyang hana ireumpok dah hana icok. Meunyoe teukeudi kafé nyan itamong keunoe u Aceh, reuncana ineuk cok hareuta ureuëng Aceh, ineuk jak cok méuh di Aceh, keupeue jak poh ureuëng? Dan nek geutanyoe jameun geumuprang pih kan gara-gara geujak peutheun méuh i gumpang. Nek na pike droeneuh gara-gara na méuh i gumpang. Gara-gara gak peutheun mon minyeuk, gara-gara gak peutheun nyoe, gak peutheun jih kon. Kafé ijak keunoe u Aceh, ineuk jak reuloh agama sagai. Kareuna sakét that até di, watée dideungoe lé jih, di Meukah dasar agama, di Aceh iduek seuramoe. Geukheun lé ureuëng Aceh, Aceh seuramoe Meukah. Pakon Aceh nan seuramoe Meukah? Bék tapike lé geutanyoe nyan pura-pura nan nyan. Kon nan asal-asalan nyan. Memang lagée nyan keujadian. Meukah lagée rumoh Aceh, seuramoe rumoh, nyoe pat i nanggroe geutanyoe iduek. Rumoh Aceh ideh di Arab, seuramoe jih nyoe pat i Aceh. Kiban cara ék meuikat Aceh nyoe seuramoe Meukah, putra alasan geujak boh. Meunoe ku tapeugah tasingkat ata cék mantong saboh, bék tapeugah bandum tadi. Ureuëng jameun nyang na di daerah nyoe, nyang na di Asia, dari India, bahkan nyang na di Asia, India nyan rôh, awak Cina dan lain sebagainya, ureuëng nyan geujak u haji teungku dari Aceh. Deungoe beugöt nyang kupeugah seujarah, seujarah cék biu. Bék hana mupat, bék hana mupat indatu tanyoe, indatu gob, indatu tanyoe mumpua cap dah. Aduh, peugah-peugah nanggroe indatu sidroe teuntu. Peugah haba sigunca tabu, hareuta indatu tareumpok peugalah. Bangai entang doh. Ui. Awak nyoe na mita péng. Ka jeuet jak. Ha, nyang na péng ka jeuet suet, bék na piléh-piléh péng bicah. Ha, neuci jok teuga beuhi ureuëng Islam malam nyoe jeuet. Ha, ka hai ka seutôt nek teumandum seutôt siteungoh. Ha. Ka hana tiek teumpet-teumpet, bèk neujak piléh ôn 2000. Ya Allah, Teungku, nyang piléh-piléh péng cék neupeugasian deungon beungoh. Ka jeuet nyang keu ayat, ka jeuet nyang keu hadis, kupeugah meudeh, meudeh kon meunoe pih kon, hana peunteng. Ya Allah, Teungku, nyang kriet-kriet nyan neupeumeuninggai pih jeuet, neupeugasian pih jeuet. Barangkaban jeuet. Nyang bèk, ya Allah, ureueng kriet-kriet nyan nak keubah trép-trép that lam donya, macet jalan-jalan, hanjeuet tajah. Mampu acap. Hana pat pakai ureueng kriet ku. Bèk lé tapeugah keu gob meukeudroe geuh hana faedah. Ha, ka jak-jak. Ha, na péng malam nyoe. Ha, nyang jok-jok 2000 nyang kira yakin na péng laén, pulang péng 2000. Ha, cok laén nyoe balum. Ka. Dari jameun sigohlom Beulanda ijak u Aceh, Aceh memang ka menjadi pusat peradaban agama. Nyoe nyang peureulèe tateupeue. Dan nyang peureulèe geutanyoe garis bawahi, peunteng na dayah dalam gampông, peunteng geutanyoe ureueng masyarakat Islam, leubeh-leubeh ureueng meuiman, umat Nabi Muhammad, beutatem peutimang dayah, lheueh tapeugöt beutatem jak beuet, sampoe jeuet teuh. Karena teudong Islam di Aceh sampoe deungon malam nyoe, sampoe ngon malam nyoe di Aceh mantong na acara lagèe nyoe. Na acara Maulid Nabi, na acara macam-macam nyang keujadian acara-acara inti. Ka lheueh geuatô lé ureueng jameun nyang jeulaih, agama nyang na di Aceh bèk gadôh, geuikat agama nyoe deungon keuhidupan masyarakat. Na cara droe geuh ureueng awai, leubeh-leubeh bak geutanyoe ureueng Aceh. Pat nyang na ureueng Aceh, nyan cit beuleuen preh khanduri bandum. Ureueng Aceh nyan pakon khanduri that di Aceh, karena kon ureueng kriet. Meunyo bak awak liet tapakat khanduri mulod, bid'ah jih bah. Kiban takhanduri mulod kali nyoe, bid'ah. Nyang kubé buet kon bid'ah, liet. Nyan meunyo teukeudi tak ngieng awak peugah bid'ah, tabak-tabak ibu. Wah, hantom taeu na ipoto lé ureueng. Ipeuék bak Facebook. Gleh pingan. Bulukat lam ôn, lumang, pacok-pacok ipuwoe. Ha, nyang teupeugah dua bagai kupi bid'ah. Tapi meunyo trok jih bak mulod, cupe-cupe ureueng meunyo silap gadôh, nyan nyang gadôh. Ya awak peugah bid'ah. Jameun geupeuudeb khanduri rata sagoe dan tiep buleuen na khanduri. Meunandakan ureueng Aceh ureueng murah até. Ureueng memang geumita péng untuk beuramal. Karena göt that-that geuamai lé nèk tanyoe awai. Lagèe contoh ayat, "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim, wa la yahuddu 'ala ta'amil miskin, fawailul lil musallin, alladzina hum 'an salatihim sahun." Sampai ngon habéh. Nyan tabaca ayat nyan karena nyan nyang biasa teubaca bak malam taraweh. Geuikat agama dengan kehidupan. Han maju Islam. Islam han akan berkembang. Meunyoe geutanyoe dalam kehidupan siuroe-uroe, taciptakan duroe dalam asoe. Tanyoe tapeugah agama, tapakat peugöt meuseujid, tapakat peugöt meulasah. Meunyoe lawét nyoe tapakat peugöt meuseujid muda, nyang susah bak tapeutamong ureueng lam seumeujid. Nyang weueh até teuh, lawét nyoe ampli-ampli seumeujid keudeh.